Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugét mulod tamita iéleumé geutanyoe. Mulod nyoe hai mak cukup rayeuk pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka lôn tuan malam nyoe bi lôn muka ubat ya. Lôn muka ubat. Nyang buliet ubat neupat abi. Geuyue mukat bak lôn di abi. Meunyoe mabök bak neupajoh ubat lôn, neugisa bak ureuëng peugét keudeh bak abi pai. Ya kan? Ha, bak abi tukang peugét ubat. Geuyue mukat bak lôn siat. Ya, peunteng that-that. Teuingat lôn tuan na mak mantong udeb Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bék salah lôn peugah. Na sidroe ureuëng na aneuëk geudua boh, bandua boh agam. Aneuëk nyang tuha geuboh nan Muhammad Adam. Aneuëk nyang keudua geuboh nan Ibrahim. Muhammad Adam usia jih ka tingkat SMP jinoe. Ibrahim adék jih tingkat SD jinoe. Lé ayah Muhammad Adam nyan na kaméng saboh cukup geusayang dipeulara lé aneuëk nyoe dua boh. Geumeuhajat. Ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, deungon beureukat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neubri ya Allah beuna umu kaméng nyoe dua goe haji. Lôn khanduri keu uroe lahé Rasulullah, Rasulullah langsong nyang koh takue kaméng nyoe. Geumeuhajat lé yah aneuk manyak nyan, geukhanduri keu lahé Nabi, nyang koh takue kaméng droe geuh seundiri Nabi, mantong udeb Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupanya bak beungoh nyan ka geuundang Nabi u rumoh jak koh takue kaméng. Muhammad Adam ka leupah jak sikula. Adék Muhammad Adam di rumoh hana jak sikula. Diteumeung kalon lé Ibrahim nyoe cara geukoh takue kaméng jih lé Rasulullah. Diteumeung saksikan sampai geupinah kaméng. Lheueh geupeusieng-peusieng kaméng teungoh tagun, trok iwoe Muhammad Adam nyang tuha. Peue neuteupeue bang? Hana sapeue pih hana kapeugah peue kuteupeue. Kaméng tanyoe ka geukoh takue nyoe, hana peue desya koh takue meujubah putéh ureuëng nyan. Ka geusie. Hana jituoh bahasa sie lé Muhammad Adam ngon Ibrahim, hana jituoh bahasa kiban sie. Neuéh droeneuh kuci kupeugah cara sie. Dicok sikin di rumoh nyang tajam geukoh takue kaméng lé yah, dipeuteubiet lé Ibrahim keunoe luwa. Neuci keu éh bang, diéh teuk bang. Dikaleueng bantai-bantai. Diceupet mareh bang, dikoh takue bang lé Ibrahim, putôh mareh. Meukeuprek-keuprek, dipo darah, meuninggai abang. Cok tiki kubah batat. Ban geuwoe yah geukalon Ibrahim ka abéh umu dikoh, Adam ka ikoh takue lé Ibrahim. Geuteukan peurasaan hana geumo geupeutamong manyét u dalam. Nyoe kupeugah bak gata mak, bék tamoe-moe beuh. Sigohlom geupajoh khauri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe hajat lôn kum khauri Rasulullah. Si abang ka meuninggai. Dikoh takue lé adék, ipeucuntoh cara geukoh takue kaméng lé Rasulullah. Neubi idin tak keuneuk moe beuraya bék, meunyoe tamoe gata raya kée moe treuk. Raya kée moe gata moe treuk, geuteupeue Rasulullah geutem pajoh khauri. Geuteukan peurasaan mak Muhammad Adam mak, geusampôh ie mata geurah muka geuboh budak-budak, nyak lagak rupa bék beuco rahsia bak Rasulullah. Geucok manyét geukubah lam kama. Hana puléh sakét até yah. Weueh that-that até ikoh takue si abang. Geucok kayée sikét geulét Ibrahim. Hana ituho plueng lé Ibrahim ucong kayée. Trok ucong kayée gobnyan pih gadôh akai geuék gobnyan ucong kayée. Kana ka trok pucôk kayée hana ituho plueng lé digrob Ibrahim, bam digrob. Meupéh ulée mak ngon batée di Meukah tanoh batée madu. Abéh umu Ibrahim diyue bak kayée. Geumo diyue bak kayée gét raya sidroe. Geucok manyét Ibrahim geupuwoe rumoh peutamong lam kama ho teuma. Musibah geutanyoe besar-besaran. Aneuk geutanyoe bandua droe hana lé, lôn timoh bangai saat bunoe. Kana weueh that até kudikoh takue bang kulét Ibrahim diék ucong kayée, di lôn pih keupeue kuék ucong kayée. Hai tuho plueng lé Ibrahim ucong kayée digrob u yup, pak keunong ulée, meuninggai manyét ka kukuah ngon sapat ngon abang lam kama. Bék tamoe-moe sigohlom geupajoh khauri Rasulullah beuh. Peurumoh geuh mah hanjeuet geupeutheun lé geuneuk klik beuraya. Bék taklik gata, meunyoe taklik gata kuklik lôn-lôn raya lôn klik gata klik. Geuteukan peurasaan. Rasulullah ka trok, ka pajoh khauri. Poh 12 bak tanyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Rasulullah. Silakan dalam Rasulullah, khanduri ka hasé, ka geuidang khauri keu Rasulullah beserta sahabat. Sinyak ho. Ka ijak meu'en Rasulullah, siat ijak keunoe titeuk. Jak meu'en ngon saboh sikula. Enteuk leuleuk leuhôi woe. Hanjeuet tapajoh khauri meuhana jih. Sabab khauri, khauri kaméng jih peurada. Beuna jih jih. Tiep thai woe Rasulullah hana tatujan diwoe bandua ijak meu'en. Diwoe ci meuhôi. Adak tahôi han dih deungoe Rasulullah, ci meuhôi lé. Kadang cit diwoe. Geuteubiet mak ngon ayah u luwa geudong bak simpang jalan. Muhammad Adam, Ibrahim, Rasulullah han geutem pajoh khauri neuk, meunyoe hana kawoe kah meutuwah kawoe neuk, siat kapajoh khauri neuk, setelah enteuk kajak lom. Deuh kalon dikeue mata Muhammad Adam ngon Ibrahim meucrab-crab iwoe dua. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Hai, keu nyoe sigam nyoe, kadang tameulumpoe. Hom, toh kuci cuniek gata meunyoe sakét tageumeuciek enteuk." Kadang tameulumpoe, geucuniek di peurumoh lakoe geucuniek. "Eh, bebeli kabra ka sakét that." Kon tameulumpoe, taci cuniek kée lé gata. Geucuniek lakoe lé peurumoh geucuniek guweng, sakét bebeli-beli. Ka nyoe kon tameulumpoe. Pane kawoe neuk, nyan pat mak peumaén bak geuséh kaméng nyan tak bunoe. Ilôn yue bak kaya jih kumaén-maén keunan geujak peumaén lôn lé ayah nyoe. Oh, pajoh bu ngon Rasulullah. Ie mata meutrok-trok bandua aneuk pajoh bu sama-sama ngon Rasulullah. Lheueh pajoh khauri geutanyong Rasulullah. Pakon meureb-reb ie mata. Geuceurita awai sampoe akhé. Alhamdulillah, aneuk gata hana diwoe bak Allah. Deungon beureukat gata takhauri keu leuhara Rasulullah ulôn tuan, umu aneuk gata geupeupanyang keumbali lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan barô geumo bandua bukah donya mak. Nyan maulid peurtama mak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet di tanyoe mak beupeunoh ileumèe hana tabeuet kitab tauhid salah tamarit jeuet keu kafé mak. Jak beuet beutôi-beutôi nyang tateumé ileumèe. Nyang keudua, pakon di Aceh geupeugah maulid 4 buleuen meuturot-turot? Tanyoe mak seubeunajih kon sunat maulid, payah tapeugah keu wajéb. Jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rayeuk that mak ngon nanggroe Aceh nyoe. Hana nanggroe. Lôn kabéh lôn jak bak saboh nyan, lôn dakwah. Gohlom pernah dikheun lé ureueng Malaysia, "Mari kita kembalikan Malaysia sekarang sebagaimana Malaysia ditinggalkan nenek moyang kita," tidak ada. "Mari kita kembalikan Jakarta sekarang sebagaimana Jakarta ditinggalkan nenek moyang kita," tidak ada. "Mari kita kembalikan Medan sekarang sebagaimana Medan ditinggalkan nenek moyang kita," tidak ada. Tok bansa Aceh nyang wajéb kheun, "Mari kita kembalikan Aceh sekarang sebagaimana Aceh yang ditinggalkan nenek moyang kita." Aceh payah kheun. Pakon? Ureueng Aceh bijéh Islam. Yoh gohlom Sultan Iskandar Muda kana Islam di Aceh. Ureueng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda nyang kana Islam di Aceh. Maka geupeugah memperingati Maulid mek di Aceh, kana Islam pertama keunoe. Dan jasa Rasulullah paleng rayeuk mak bak nanggroe Aceh nyoe, geukirém Islam Rasulullah hana geukirém bak propinsi laén. Keuluwarga Nabi mak geukirém keunoe 100 droe. Nyan meunyoe na wartawan silakan catet, tanggong jaweueb na kitab bak lôn tuan. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe Aceh 100 droe. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Diba. Syekh Muhammad Ad-Dibai. Ya, Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe na geumé aneuk satu, aneuk geumé aneuk saboh. Nama aneuk nyan Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar mak mantong ubit that-that. Ho siuroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar, geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra geuboh nan Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, Habib Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama keluarga Nabi geukirém dari Mekah keunoe geupeudong Islam di Aceh. Soe peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Walid geutanyoe keuluwarga rot Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Walid geutanyoe nyan keuluwarga beliau rot Sayyid Muhammad Ad-Diba. Karena Walid Mulyadi Pidie urutan 27 ngon Rasulullah, teumasok walid geutanyoe. Nyan. Nyang peudong Islam di Aceh, Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, Said Muhammad Dibai. Said Muhammad Dibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainul Abidin. Said Ali Zainul Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Saidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahé ulama di Aceh, lahé dayah di Aceh, lahé adat istiadat mak di Aceh nyang cukup gét nyang geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ketika dipeuhareuem memperingati Maulid di Aceh, walaupun jih lahé di Aceh, nyan kon bansa Aceh mak, kon bansa Aceh. Nyan dipeuhareuem memperingati Maulid, maka geupeugah memperingati Maulid di Aceh. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh Timur Peureulak. Geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah pertama di Asia, di Aceh teudong. Geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat di Aceh. Maka di Aceh teudong Ahlussunnah wal Jamaah lahélah memperingati Maulid. Cukup cilaka ketika dipeuhareuem memperingati Maulid. Naudzubillah min dzalik. Nyan kon bansa Aceh, walaupun lahé di Aceh. Nyan dup, maka tapeuriksa keumbali mi dan ayah. Nyang keujeuet peunteng that-that memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan oleh nyan teuma dalam dayah-dayah nyan, dayah mak hana ragukan lé, nyang cukup ragu pesantren. Pesantren ragu teuh. Na pesantren hareuem beuet kitab kuneng. Na pesantren hareuem dalail khairat. Na pesantren hareuem zikir maulid. Na pesantren hareuem kunut suboh, hareuem jak bak kubu, hareuem meudoa keu ureueng maté. Na pesantren di Aceh, tapi meunyoe dayah Ahlussunnah wal Jamaah, maka hati-hati mak. Sinoe geutanyoe cukup carông dihafal Al-Quran. Sinoe geutanyoe cukup carông dihafal Al-Quran. Malah 13 droe ulama Aceh ka jiteuka lé sinoe geutanyoe. 13 droe na buku bak lôn tuan jiteuka lé sinoe geutanyoe hana beurani jiprang. Nyang peurtama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok. Carông kalon kutika, Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Nyang keudua Abu Lam Peuneuen, lakoe Petroneng. Teungku Syekh Hudam, lakoe Petroneng nyang Cina. Nyang keudua Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada, Aceh kaya lada, geucok seunjata Turki, poh keunoe yum lada. Hebat that ulama Aceh. Aceh ka rupa-rupa udah teuôt. Aneuk muda Aceh ka rupa-rupa udah teuôt. Aneuk muda Aceh kon piep rukok gudang garam sibak peuet. Saboh bungkôh sidroe. Jinoe lahé aneuk muda kadang-kadang sibak peuet piep samsu. Hana gasien muda Aceh keucuali aneuk muda beu. Nyang keudua, Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada. Nyang keulhèe Teungku Chik Danjong dari Arab, Islam 100%. Nyang keupeuet Teungku Abdul Kadir, nyan huköm dan adat keutat geumat di gobnyan. Nyang keulimong, Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk budé sinaléh ateueh Teungku Lam Pisang. Sigunca han mampan, tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Nyan, Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang di Aceh Rayeuk. Lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro cucoe Abi Lam Pisang ngon Cut Mirah Gambang Cut Nyak Dhien. Lahé, lahé, lahé keulhèe, lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro, wali keu-64. Beureukat teupeu lah wakah wali keu-64. Cucoe Teungku Chik di Tiro, cucoe Abi Lam Pisang. Siblah aki u Aceh Rayeuk, siblah peudeh makam-makam wali keudeh peudeh. Bèk bangai aneuk muda Aceh. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Walaupun tentera, walaupun polisi, bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Periksa sejarah kembali, mak dan ayah. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Teungku Diweueng peunangkal pancuri. Meunyo icok kaméng bak rumoh Teungku Diweueng. Meunyo hana geuteunyok jalan woe, lhèe uroe lhèe malam woe-woe lam lampôh, duek nan keuramat Teungku Diweueng. Nyang keulhèe Tuan Diboh, Teungku Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Meunyoe na ureueng inong lheueh meukawen 15 thon hana aneuk, jak bak Teungku Diboh, langsung geumat teuboh lahé namanya. Nyan dum keuramat. Nyang keu-10 Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku Dijong Ritieng. 13 droe mak ulama Aceh, diteken lé seunoe geutanyoe hana beurani diprang, dum nan hebat nanggroe Aceh. Seunoe geutanyoe cara ngafal Al-Qur'an. Tapi jih kafé. Maka jangan mentang-mentang le that hafé Al-Qur'an di Pidie. Meunyoe hana ibeuet kitab kuneng gohlom dibeuet. Maka peurara janggot lhée boh eumpang sapoh lôn hafé Al-Qur'an. Walid Hasanon di Mesir geupeuhareuem hafai kitab kuneng sebelum tamat kitab nyan na jilid lhée. Ureuëng meunyoe awai jeuet hafé Al-Qur'an sombong. Aneuk muda-muda nyang carông hafal Al-Qur'an hana tinggai bak dayah sombong. Nyang keulai mungsi meusti jai keureuling, meunan pike jih ulama. Kana carông hafal Al-Qur'an. Tapi makna daripada Al-Qur'an hana muphom. Nyan nyang cukup yo tabi. Maka abi peunteng that seumeubeuet kitab kuneng. Aneuk muda Aceh bék bangai mak dan ayah. Muphom sejarah-sejarah. Nyang keujeuet nyak, geutanyoe beuna iéleumé peuet macam, peue polisi, peue teuntra, peue teungku imum, peue geuchik, peue aneuk muda. Peuet macam nyak beuna iéleumé. Pertama, mengakui kelemahan diri. Yang kedua, mengakui kelebihan orang lain. Yang kelhée, hormati yang tua. Yang keupeuet, sayangi yang muda. Nyan peuet boh iéleumé na bak awak droe keunan nyak, lam nanggroe dukon jeuet keuduek hai peukeunong keuh. Lam nanggroe kafé kaduek han ipoh keuh. Peuet boh iéleumé, lôn ulangi, beumuphom. Nyoe kadang keuneuk lheueh lôn langkah keunoe pat Kapolsek. Umu lôn 68, kadang keuneuk lheueh mak peusaweue droeneuh keunoe. Langkah that mak lôn tuan dakwah. Alhamdulillah, roh malam nyoe roh bak droeneuh. Yang pertama, mengakui kelemahan diri. Yang kedua, mengakui kelebihan orang lain. Yang kelhée, hormati yang tua. Yang keupeuet, sayangi yang muda. Nyan peuet boh iéleumé beuna bak awak droe kana aneuk lôn. Yang pertama, mengakui kelemahan diri, bék brat geutanyoe peugah haba ngon gurée. Geutanyoe daripada tameungon ngon ureuëng bangai, gét tameupake ngon ureuëng carông. Tameungon ngon ureuëng bangai, sabe-sabe bangai meupake ngon ureuëng carông, meudawa ngon Pak Kapolsek sigoe-goe, meudawa ngon Nabi sigoe-goe, meudawa ngon ulama-ulama sigoe-goe nyang na iéleumé. Bék tameungon sabe-sabe bangai teuh, mengakui kelemahan diri. 8 thon ka likot kamoe jak bak Walid, bak Tumin, Allah yarham, tujoh droe kamoe ateueh nama Muna Aceh. Salah sidroe lé Faisal ketua MPU. Trok bak Tumin geupeujeumé Tumin peubuet kajak keunoe Faisal. Jak duek-duek ngon Abu Saad. Peue teuma ka peugah. Meunoe Abu, kamoe ateueh nama Muna Aceh meupeugét saboh kanun Abu Teken. Peue kanun nyan? Aneuk muda Aceh ka malém ijak sikula u Amerika, ka na ijazah. Bék neuteurimong tamong polisi meunyoe hana ijazah dayah. Oh, nyan gét that, kheun Abu Tumin, nyan gét that. Aneuk muda Aceh sikula tinggi, ka na ijazah bak sikula, tapi meuhana idamping di ijazah dayah, hanjeuet peutamong teuntra, hanjeuet peutamong DPR, hanjeuet peutamong peugawai negeri, jeuet Abu cocok that-that, ci yue teken bak dokto. Lheueh peugah nyan keu geuteken, geutanyong lé Lem Faisal, "Abu, daerah Aceh soe treuk ureuëng nyang beureukat suara?" "Blah noe Seulawah dua droe treuk, Teungku di Paya Pasi, Teungku Muhammad Ali, nyang sidroe Teungku Usman di Kuta Krueng. Nyan beureukat suara." Blah déh Gunong Seulawah dua droe treuk tinggai. Abu Daud Zamzami, Abu Ghaffar Lhok Nga, Abang Leting ulôn tuan. Geupéh ulée Lem Faisal. Abu Tumin sidroe ulama besar, iéleumé lagée laôt, hana geupeugah keudroe, keu teungku laén geupeugah keuleubehan. Nyan mengakui kelemahan diri dan mengakui kelebihan orang lain. Nyan beuna bak awak droe keuneuk muda Aceh. Bék teuduek lam warong kupi trok jamé peugah u Medan, ka na ikah u Jakarta, hana ibi ié keu kah. Mangkong ikot kelebihan orang lain. Nyang keudua, nyoe lam gampông nyoe na sidroe aneuk muda, droe aneuk inong. Ayah cukôp kaya. Geujak peusikula luwa nanggroe habéh péng 2 miliar, icok titel doktor ahli bagian tulang. Doktor ahli bagian tuleueng di Amerika. Icok, andeuh cicok titel nyan beudôh iwoe u Aceh dipeuduek bak rumoh sakét umum Sigli. Doktor ahli tuleueng dikenal, meunyoe tuleueng putôh bak jih. Pak keunong Honda sidroe aneuk muda. Patah fa meuyek-yek, mé rumoh sakét umum Sigli. Ka trok doktor ahli tuleueng. Ini segera dipotong. Kalau tidak dipotong, ini tidak sempurna infeksi, meninggal. Ideungoe lé adék nyang sakét nyan. Na siat ka trok Abu Syik, "Abu Syik, dokto lakée koh pha bang ilôn han ék, kui koh pha bang ku ilôn bék Abu Syik, neupeubloe leumo keudeh nyan peugét pha bang bék ikoh ilôn han ék." "Soe lakée koh?" "Nyoe ikheun dokto, ikheun lôn lakée koh pha bang meuhan maté bang." "Oh, Pak Doktor, bisa diobati cucu saya?" "Harus dipotong, Pak. Kalau tidak dipotong, ini infeksi bisa-bisa ya, nggak jadi manusia lagi." Menurut ileumé dokto ahli teuleung benar dipotong, karena sikula luwa nanggroe ijak. "Pak Doktor, lôn lakée meuáh, cuco lôn, lôn mé u Labui bak Teungku Ali mantong." "Oh, silakan." Neubi ronsen. Cok rayong bak Teungku Ali, meurot u Labui, lôn tuan keunan lôn meuubat mak almarhum. Trok bak Teungku Ali dua krek kata geutanyong. "Pakon?" "Teupok, Pak Teungku." "Oh." Peuduek nyan. "Teuh mak?" "Lôn." "Ya, lôn Teungku." "Ék neujaga 3 buleuen?" "Mudah-mudahan ék Abu, bék meumet, bék meumot. Grah neubi ié, jamok neupot, bu neuseuleueng, bék meumot. Jeuet lôn peuubat insya Allah." Geuboh bapeuen lhée krek, diyueb sikrek, wie sikrek, uneun sikrek, 3 buleuen. Paih 3 buleuen geubuka bapeuen lagée sot pha ijak. Hana paneuk. Nyan lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, S padum. S padum. S7 nyan hana geujak sikula meusaboh glah. Maka dokto rumoh sakét beutateupeue lam gampông na dokto nyang leubeh daripada gata. Maka lam gampông keutika-keutika covid bék tapeucalon sah seumayang di gata, tanyong bak ulama ilée. Tanyong hanjeuet lôn tika bak seumayang keunong peunyakét covid. Tanyong bak ulama ilée, na leubeh lam gampông. Maka kamoe akui keulebihan ureuëng laén. Lam gampông-gampông mak na ureuëng na piah mé rumoh sakét. Geukoh mata. Ureuëng meulahirkan jameun teuingat lé mak. I kamoe jameun nyang lahé aneuëk tingkat lapan boh dit aneuëk meuh. 12 boh sapo kamoe aneuëk meuh. Tapi mak neumanyak nyan meudék-dék. Aneuëk miet watée lahé bibit bak pisang beueng raya. Meusaboh tan iplah pruet mai. Hana lahé rot lhong, ubé-bé noe aneuëk ureuëng jameun. Hana tadeungoe operasi mak. Lahé cara biasa lagée geuyue lé Allah rot sarot mai. Maka aneuëk jameun beda. Jinoe ubé kaca kuah, aneuëk manyak ubé kaca kuah. Ka operasi rumoh sakét umum Zainal Abidin. Nyan. Pre operasi, mandum plah rot. Di ureuëng jameun hana mak. Mak lôn Mi Aminah jeuet geumeuubat. Bidan gobnyan geujak poh 1 malam. Kiban nyak Mina, alah hai cuma lagée ka brat lôn sang-sang malam nyoe lahé sinyak, singoh poh 5 lahé sinyak gata. Tapi lôn awoe lé that singoh poh 4, lé poh 5 lé saboh lôn jak lom bak gata. Ci cok ié keunoe saboh glah. Geucok ié saboh glah geujok bak mi lôn. Nyoe meunyoe na tuoh baca mak jeuet neucok lôn idin beh. Geurajah lagée kon doa teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hong den-den ikan den-den dalam badan ikan den-den, 7 thon 7 bulan dalam badan ikan den-den. Beureukat doa Nabi Allah Nuh nyang meuku beuteupleuh nyang teupleuh beuteupat, beureukat doa Tuan Fatimah. Manyak dilalu pintoe teubuka, beureukat kalam kalimah la ilaha illallah. Meubra lahé bayi. Meubra lahé bayi. Meunyoe meutheun bayi nyan meuhambat, meujen, geuyue treun yah neumanyak nyan bak pisang dara, geuyue koh bak pisang dara, cruk, beuputôh sigoe, yue duek lam peudée pisang that, diteubiet até pisang bacut nyan neucok. Neuboh lam glah ié, neusukat lam sarong sikin, lhée goe keudeh, lhée goe keunoe, liyue meusyarat mak, sigala-gala syarat, neupeujép haléh jén bak pintoe ma neumiet. Nyan ubat ureuëng jameun, maka mengakui keulebihan ureuëng laén. Nyan di Aceh mantong, mak, mantong. Nyang keujeuet bék tapeuhareuem buet gob nyang hana iéleumé, mak. Nyang keujeuet di Aceh lahé kitab-kitab, mak. Kitab-kitab. Masailal Muftadin, mak, nyang geukarang di Teungku Syekh Muhammad Daud Ar-Rum dari nanggroe Rum, dari nanggroe Hadratumut, jak keunoe kuburan Pak Lam Pulo. Juru tuléh Teungku Syekh Kuala. Akhbarun Karim nyang karang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Bayan Tajalli karang lé Teungku Syiah Kuala. Alayan si Bahya, si kitab Bahya Siribée karang Teungku Syik Tanoh Abée. Mantong udeb, mantong kitab nyan duminoe mak, tanda-tanda kiamat, buet Teungku Syik Tanoh Abée. Ulama Aceh karang kitab, ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh kuramat lom sigoe treuk. Dum na tingkat kuramat ulama Aceh mak, gohlom na lagée ulama Aceh, ulama laén. Mampu geusamboe neuk bom bak Belanda hana meuledak. So, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Watée bom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugroe u leum. Plup, geusamboe neuk bom geutatang. Ikalon lé Belanda, "Yé, hai samboe. Oma, gohlom na ureuëng samboe neuk bom, siapa orang tua itu?" Teukeujot Belanda. Meugeudok-geudok ya Belanda, geusambot lagée ureuëng sambot bola geugroe Teungku Chik. Plup, geusambot neuk bom. Nyoe ceurita nyoe ka lôn lakée idhin bak Cik Fit di Tanoh Abée untuk lôn peugah ceurita nyoe, geuidhin lé Cik Fit. Tapi Teungku salah Teungku peugah, abang gobnyan lom nyang sambot neuk bom, nek tulôn, kheun Cik Fit. Nyan, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, abang gobnyan lom sambot neuk bom. Plup, geusambot neuk bom geutatang. Latée Belanda nyan meunyoe geurhom aneuk bom nyan teuh kée kabeh kée Belanda latée. Meunyoe meuledak aneuk bom abéh Tanoh Abée ubena mandum mak. Tapi geusambot lé ulama Aceh, geuhôi Belanda nyak na jak keunoe siat. Nyoe kiriman gata nyak ka lôn sambot, cok tapuwoe gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak museum Belanda. Tak inoe. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée lé Belanda, ulôn tuan keuneuk tuan langkah, na pamflet saboh bahasa Belanda, jinoe wallahu alam, tiep tahan tuan langkah lé mantong hom. Geudeungoe lé Teungku Chik awai geutah mantong geulumpang dua. Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat geutôb tungkat Teungku Chik awai geutah mantong geulumpang dua. Geujak beusalaman ngon Teungku Chik Tanoh Abée, geuucapkan seulamat ateueh sambot aneuk bom. Bak geumumat jaroe kheueh Teungku Chik Tanoh Abée ngon Teungku Chik awai geutah beusalaman dua droe ulama. Geuboh nan saboh keucamatan di Aceh, Keucamatan Seulimum. Asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Nyan ban hanya keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe jinoe hai ma, subhanallah, bék takheun agama meuadat hana lé. Ilôn mi chik lôn Teungku Halimah mak Jeunieb beureujeih rimueng-rimueng geuna kuburan di Jeunieb. Watée geuneupih halat geuhôi kamoe-kamoe tucoe dudoe sampéng neuk beujeuet waréh ié bu. Watée mo blang beujeuet teun apam óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan, beujeuet neuh timfan óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuéh bengkang, beuék peusaban ngon kuéh luwa, beujeuet neuh lontong ngon saté matang, beujeuet neuh reunang ngon kuah daleuca. Beucarông magun, oh peugon hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet neuh tapé adé ngon bingkang, oh jampang-jampang, buleuen puasa, beujeuet seumula, oh watée mo blang, beujeuet neuh eumpang ngon mayum tika. Neupeugét wirid, oh meu'en arisan, oh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, oh lakée bantuan, peugét kumpulan ibu PKK, lakée bak Teungku Alwi. Nyan modal lam gampông-gampông mak. Tapuwoe adat istiadat hai ma. Hana lé adat-adat geutanyoe inoe. Inoe hai mak lam gampông-gampông meuapam hana jeuet lé ureuëng tot. Inoe muphom mantong mak apam. Na muphom apam mantong inoe. Phom. Nyan apam hai mak kon bahasa gob, kon bahasa droe, bahasa geuboh lé ureuëng Aceh. Nama asli Afwan, dari Arab geumé keunoe Afwan, makna Afwan meu'ah. Nyan geuboh nan kuéh Afwan, makna Afwan meu'ah. Jadi ureuëng keunong deunda di kota Makkah geudeunda 100 apam. Man pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon han ngon timphan mantong, timphan mangat peugét jih. Apam payah bak tapeugét, han jeuet balek jih, mita balek apam balek donya. Ha, geudeunda 100 apam nyan. Geujak ureuëng Makkah keunoe peunoh teut apam keunoe bak ureuëng Aceh. Óh ka malée ureuëng Aceh geuteut apam, geubeudôh syekh nyan geuwoe keudeh u Arab lom. Ka geujak boh nan di Aceh apam. Nah, apam padahai Afwan. Ilôn tuan na mak hana treb di kota Makkah. Abi 3 uroe 3 malam di Madinah, 4 uroe di Makkah. Lé geumé-mé lôn lé Abu Paya Pasi. Seumpat geumé lôn lé Abu Paya Pasi mak jak pajoh apam ureuëng Arab, ya na. Idroe hana neueu apam ureuëng Arab. Di lôn ka lheueh lôn pajoh apam ureuëng Arab. Apam ureuëng Arab mak hana saban lagée apam ureuëng Aceh. Apam ureuëng Arab óh lheueh rayeuk tubai abi. Tubai. Bék lé peue neuhieng, taneuk peugah nyan siat, bak that beu, oh, nyan tapeugah geukhém. Apam ureuëng Arab meu'ah lôn rayeuk teubai. Binoe apam ureuëng Arab, inoe teubai. Cara pajoh apam di Arab kon ngon u lagée geutanyoe ngon kuah, kuah yeh, kuah peukheun lagée kuah lontong abi. Apam ureuëng Arab ubit lipéh jih. Nah, ubit lipéh. Beda. Tapi mangat-mangat apam ureuëng Aceh. Ha, ka? Nyan kueh afwan. Nyan le that-that di Aceh. Nyang keujeuet nyoe ngon ulama-ulama Arab mak meusaudara lagée Syekh Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani mak geuteupeue teudong Islam di Aceh geukirém syekh sidroe keunoe geujak peunoh péh geundrang. Tabeudôh gata hai Syekh Rafi'i, tamijak u Aceh tapeunoh péh geundrang bak ulama Aceh. Di Aceh ka lahé para aulia ulée Allah, tapeunoh péh geundrang. Geubeudôh Syekh Rafi'i beudôh geujak keunoe u Aceh geupeunoh péh geundrang bak ulama Aceh. Ka malée ulama Aceh geupéh geundrang, geubeudôh Syekh Rafi'i geupuwoe lom keudeh Meukah, geuduek rapat ulama Aceh hai. Nyoe geundrang nyoe jeuet keu adat di Aceh. Peurah taboh nan sampoe kiamat donya bék diubah-ubah lé. Bék tuwoe teuh keu syekh keu gurée tanyoe geukirém bak Abdul Qadir Jailani. Geuboh teuk Rafa'i, padahai kon Rafa'i, Abi Rafa'i. Nan syekh, geukheun Rafa'i tanyoe. Tanyoe Aceh kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Ya, taboh nan aneuk Ibrahim tahôi Sibram. Taboh nan aneuk teuh, apa kheun, Abdul Razak tahôi Radak tanyoe. Taboh nan aneuk teuh Bardan tahôi Beureudan. Aneuk inong-inong watée balée geuboh nan limat, Aisyah, ijak kuliah Banda Aceh, ijok nan keu cowok Iin. Geutai geulidah saya. Jadi taubah-ubah bahasa, teuh hanjeuet mak taubah-ubah bahasa dosa balah lagée na droe nan. Nyan kan? Hajat tingkat-tingkat nan, nan lagée nan kueh, lagée nan moto, Damri, pane nan ureuëng keu nan moto, nyan kan? Saboh gét nan, nyang geusayang lé Allah, geusayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet di Aceh mandum mak, mandum nyan adat-adat geupeudong ulama, adat istiadat. Nyang keujeuet mak tadong rot Saidina Ali geutanyoe na mak tujoh boh keuturonan sagai. Meunikah Ali ngon Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah ngon putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang pertama Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Nyan tujoh keuturonan rot Saidina Ali tanyoe. Nyang inan rot nan lahé ulama-ulama, syekh-syekh, kon habib, syekh-syekh, syekh mandum. Teungku Syik Abu Geta, Teungku Syik. Nyan syekh-syekh rot nan lahé mak. Nyang cukôp tasayangkan na mak Maulana Ishak rhot u Gayo keudeh. Peungaroh bahasa di Aceh, gadôh seujarah di Aceh. Karena bahasa Gayo, bahasa Aceh jiôh that beda. Geutanyong lé ureuëng Gayo. Ban tajak u Beuneuh Maria, "Soe lagée koe kini win?" Kiban jaweueb, "Soe lagée koe kini win?" "Mane ama." "Pajan trok keunoe nyak?" "Baroe apa." "Soe lak koe miyueb kubireuen?" "Ikeue geureusana hali lang aku lak miyueb kubireuen. Nyoe bék na halangan singoh lôn woe lom keudeh Bireuen." Nyan bahasa Gayo. Maulana Ishak rhot u Gayo, rhot u Gayo. Nyang keujeuet seluruh bahasa hanjeuet tangejek-ngejek, mandum bahasa na roh bahasa Al-Quran. Salah saboh bahasa di Aceh Teungoh mak, bahasa lam Quran. Aku mau tidur. Bahasa Aceh lôn keuneuk jak éh. Dalam bahasa Gayo, aku molé nomi keujeup. Win kunol koisin, aku molé nomi keujeup. Nyak ka duek kah sa sinoe lôn keuneuk jak éh siat. Bahasa Gayo geuboh nan nomi, bahasa Aceh jak éh. Nomi hai mak asal kata azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Lebih baik bangun daripada tidur. Maka tidur bahasa Gayo, nomi, tidur nomi bahasa Gayo, jak éh bahasa Aceh. Mandum bahasa di Aceh na roh bahasa Al-Quran. Dan le that-that meusampung bahasa Cina ureuëng Aceh. Bahasa Cina. Camca kon bahasa Aceh. Camca. Ha, nyan bahasa Cina. Bajée koko takue Shanghai, tulen bahasa Cina. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan, nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus, bajée abang takue lurus. Geuboh di Aceh, bajée koko takue Shanghai, tulen bahasa Cina. Bahasa Cina di Aceh. Nyan bahasa geuboh. Tapi ka jeuet keu bahasa Aceh. Meujampu na bahasa Arab, na bahasa Cina. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo mak. Tatanyong bak sidroe ureuëng pane neuwoe cipo, lôn woe Takengon, Teungku pat tinggai droe di gampông Ita. Nyan bahasa Gayo geuboh nan Ita. Kon Ita mak. Maulana Ishak. ataupun kerajaan Ishak keturunan Rasulullah tinggai di Takengon di Gayo. Geuboh nan Gampông Itak. Lam kitab karangan ulama Aceh bukan Gampông Ishak, Maulana Ishak dalam bahasa Gayo Gampông Itak. Jiôh bahasa, pengaruh bahasa beda. Padahai Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina di Provinsi Shanghai, Raja Xiang Ho. Nyan dub keukuatan ulama Aceh nyan. Hana soe lawan meusidroe, hana sineuk aneuk budé dipo teuh ulée gobnyan. Geupeuteubiet gob lam agama droe, geupeutamong Islam lé Maulana Ishak, dum nan keukuatan ulama Aceh, han jiteubiet aneuk budé. Maulana Ishak geujak u Provinsi Shanghai. Ubena agama Hindu nanggroe Cina, teubiet agama Hindu tamong agama Islam. Dikalon lé Raja Xiang Ho. "Orang dari mana ini Maulana Ishak ini? Hebat sekali, orang saya keluar agama Hindu masuk agama Islam. Apa ilmunya dipakai di Aceh datang ke sini? Tidak ada orang yang lawan." Geubaca sejarah lé Raja Xiang Ho, maka Cina carông mak. Sampai Rasulullah tuntutlah ilmu dari ayunan sampai negeri Cina. Cina carông that hai lawan ureuëng apabila ureuëng kelebihan. Nyang carông Cina kon lagée tengok Aceh. Ban bacut carông aneuk gob ka tatampa. Bék jeuet jih keutua. Dan ék geutanyoe. Maka lahé generasi bangai. Cina dipelajari apa ilmu dipakai bisa keluar agama Hindu. Bak dibaca-baca, diteumeung teuk sejarah Laksamana Malahayati, pasukan inong balai nyang kuburan di Krueng Raya. Ini raja perempuan di Aceh, satu lagi paling hebat raja perempuan. Kalau dia datang mengunjung Maulana Ishak di perang kita bisa kalah. Dingieng ateueh aneuk nyang inong. Ini harus silaturahmi dengan Laksamana Malahayati di Aceh. Dipreh rayeuk aneuk langsung diangkat menjadi raja. Nama aneuk Raja Xiang Ho, Putroe Neang Ting Ming. Neang Ting Ming bahasa Cina. Diangkat menjadi raja aneuk. Untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati keunoe Aceh. Dub nyan yo raja Cina keu Laksamana Malahayati ureuëng inong memang. Yo that. Watée dikirém aneuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati, dikirém teuntra mak ribuan teuntra dikirém. Peungawal Putroe Neang Ting Ming pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh lahé-lah Abi Koko takue Shanghai. Cina mé keunoe isintat Putroe Neang Ting Ming. Laksamana Malahayati geusiapkan beberapa buah payong kuneng untuk preh tamu di luwa, karena tamu yang datang orang perempuan, seorang raja dari Cina. Di meudarat rot Krueng Aceh, bak pasai Keut Peunayong mak, isinan di teungoh Putroe Neang Ting Ming geusambot ngon payong kuneng lé Laksamana Malahayati. Geusambot ngon payong kuneng. Uroe nyan phon lahé payong kuneng. Geudong Laksamana Malahayati, "Wahai ibu-ibu, anak-anak saya yang gadis-gadis, pada ini hari saya nyatakan, saya wajibkan adat di Aceh. Mulai hari ini, sambot linto barô, dara barô, saya wajibkan dengan payong kuneng." Uroe nyan mak lahé idang kuneng, payong kuneng. Uroe nyan phon geupeugét lé Laksamana Malahayati nyang peudong huköm nyan adalah adat buet, nyebut Laksamana Malahayati reusam di sama Laksamana Malahayati. Nyan, payong kuneng, lahé payong kuneng.